Ech begréissen iech dann zréck zum drëtte Finalpart, zum eelefte Part vun Amiibo Festival. Mir sinn déi drëtt Woch am August hei ukomm an et fir eis Rüben-Fanatiker, se si stabil. Mir kënnen net vill Gewënn maachen, mee do hu mer och nach eng Käertche fir domadder erëmzetrallen. Mir wäerten déi och dës Woch notze géif ech soen. De Resetti fänkt un an dësem Thema an dës Kéier fänken ech un. Et ass den zweetleschte Part, dofir maan ech e bëssen eng Kéier en Iwwerbléck iwwer d'Spill, wisou Amiibo Festival keen Hit gouf. Bëssen eng Diskussioun, eng kleng Konklusioun vum Spill scho, well nächste Part gëtt just, géif ech soen, d'Finale hei ofgeschloss. Dat heescht, et gëtt och kee Special nächst Kéier, dee gëtt just och nach dës Kéier. Well et gëtt wierklech nächst Kéier och bal 10 Deeg ze spillen am Amiibo Festival, si mer scho bei 20, 30 Minutte schonn. Äh, nee, mir waarden nach mat den Rüben. Da si mer scho mat den Rü äh, mat der Zäit zimmlech wäit fort. Tja, et ass wierklech eng gutt Fro, wisou dat Spill net richteg duerchkomm ass bei de Leit. Ass et well de Villager net dobäi war? Ass et well et keen Online-Modi hat? Ech weess et wierklech och net. Et ass e Partyspill a menger Meenung no hunn d'Leit bëssen ze vill Depressioune bal krut vun Mario Party Verhonzung op der Wii U an op der Wii géif ech behaapten, nodeems se do am Caddy matenee gefuer sinn. Hey, mir waren och nach schéi mat dorüber. De Captain ass fir d'éischt hei drun. Ech weess et wierklech net. Dass Potenzial wär do gewiescht, mee et ass awer erëm, du muss Amiibos nach erëm viru kafen, fir dat eppes vum Spill ze hunn. Dir hutt hei gesinn, dir hutt d'Amiibos eng Kéier all gesinn, déi bis elo erauskomm sinn. Sollt jee eng Kéier nach Amiibos kommen, ech weess och net ob ech géif nach Parts erëm erausbréngen wann ech déi géif presentéieren. A wann da wierklech just mat engem 30 Minutte Part oder eng Kéier kuerz, ech weess et wierklech net wéi ech et soll handelen an et géif mech och iwwerraschen wann Nintendo nach, ma mir maachen dat do mol eng Kéier. Mer ginn op Null. Mee dat wäert sech lounen. Du hast die Wahl. Voilà, sou mécht een dat. An zack, et huet sech wierklech gelount. Plus 15 fir heen, dat heescht en hëlt d'Féierung hei och an. Da kritt och erëm d'Suen zréck. Oh, holy shit, deen wat fir en Asaz hei. Ja, d'Leit hunn alt gehofft, also ech weess nach wéi et op der E3 deemools war, do huet d'Spill am Fong schonn och schonn den Doud erkläert krut. D'Leit all gehypt, yes, mir han en neien Animal Crossing, wat ass dat do fir e Schäiss. Ech weess nach, ech mengen de Musician hat sou e paar drop geluet, wou et se esou gekrasch huet. Ja, ah, d'Rührpreise gi bësse rof. Mir benotzen mengen ech elo dësen Turn an d'Käertchen awer. Et ass einfach, d'Leit hu sech erhofft en nei komplett Animal Crossing an da kréie se esou e Breetspill just. An hien deet sech selwer wéi de Resetti. Et ass wéi gesot schued, d'Potenzial wier do gewiescht. Nintendo huet alt emol eppes ausprobéiert mat Animal Crossing, grouss Mario Party souzesoen. An hei, oh Resetti, dat war wierklech kee gudde, ganz schlechten Turn. D'Rosina hei. Hätt dat Spill wierklech esou e Story-Modus nach eppes méi gehat, et hätt méi Chance gehat, well et ass och net nëmmen dat dëst Spill näischt ginn ass, et ass och den Animal Crossing Happy Home Designer. Ech mengen ech muss net vill ronderëm froe bei mengen Terleit ween d'Spill huet, jo an hatt weess wéi et am Summer mécht, wéin et am Summer mécht wéi gesot. Ech muss net vill bei den Terleit nofroe ween iwwerhaapt Happy Home Designer kaf huet. Mir si séier fäerdeg domat. De Captain mécht drüben Roulette. E geet, e muss elo all in goen. Ah, se schwanken, dat ass gutt. Gutt hues dat gemaach, Captain. An hei kriss dann och den nächste Stempel an du gëss dem Resetti och nach eng bei d'Dakhaul souzesoen, dass de hien schéin iwwerhëls. Den drëtte Stempel fir de Captain, ech mengen ass elo den zweete mam Neb und Schlepp, déi nach dofir kämpfen fir d'Stempel komplett ze kompletéieren. Jo, d'Grazia huet erëm eng Daseinsberechtegung. Dat ass wierklech eng grouss Fro, wisou dat Spill näischt ginn ass. Ech spillen et och éierlech gesot net esou gäre, well Dir gesitt wéi ech mech hei ploen alleng mat mir selwer ze spillen. Gell, dat huet am Animal Crossing Leaf kriss de wéinst eppes gemaach. An hei, ech weess et einfach net. Et ass e Partyspill an d'Leit kommen hautzedags net méi ze gär zesummen. Um Gaming Café gëtt jo och gënnt gespillt, mä dat läit och einfach dru well keng Famiibos vläit disponibel sinn an d'Leit och just Smash ënnerbëllt sinn. Respektiv och wann da gëtt Mario Kart gespillt, gëtt Mario Strikers gespillt and that's all. Spiller wéi Splatoon hunn um Gaming Café och einfach keng Chance well et, kënnt dat och erëm, well et einfach. Et ass näischt offline do méiglech. Da gëtt nach eng Ronn Mario Party fett gespillt. Naja, e Spill einfach, et hätt Potenzial gehat, d'Leit hunn all gehofft, et géif op der Wii U eppes Anstänneges nach erauskommen fir Animal Crossing Fans. Do gouf jo och nach wierklech déi Animal Crossing Miiverse Déngens nach agebaut, Miiverse Plaza mengen ech, déi ech mer ni erofgeluet hunn. An hei gëtt eng Pizza zesumme giess mam Brudder. Ja, se war awer deier. An ech menge Resetti, du verkeefs elo däi Rübe mol. Dat do ass awer en anstännege Präis, géif ech behaapten. Fir Mëtt der Woch an hatt stéing elo op engem gudden. D'Rosa, Rosina, hunn ech scho Rosalina bal gesot, dat ass wann en ze vill Amiibo Challenge och spillt niewebäi. Fir hatt keng Chance hei och erëm. Voilà, d'Smeralda, nee net, wéi heescht déi Katy? Nashorn-Katy, nee d'Smeralda ass dat anert. Trolldéngens mat deem ech de ganz Zäit beschäftegt sinn, ech weess säin Numm scho rëm net méi. Nee, léiwer net. Voilà, an eng kleng DP-Ronn. Mir dësen Part gëtt och wierklech eppes laang an d'Längt gezunn. Wat ass dat hei? Wohltäter. Nee, da kënne mer mol net aginn, mir hu keng Suen. Huet seng Suen all geklaut. Eng 6. Voilà, elo ginn eng Ribbe verklappt, géif ech soen. Do ass der net vill, mee dat ass de beschte Präis, dee mer haut kréien. Grazia huet e Sommerverkaf organiséiert. An du hues just nogekuckt. Dat hues de gutt gemaach, Captain. Ja, bitte. Dir wësst, wou ech deen Déngens eraus hunn. Net vill Suen, eise Captain. Dem Kolleegen Evan Schlepp, deen awer grousst Potenzial déi Oploge just op e gutt drüben fällt. Well da gëtt Money, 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 Money. Gëtt keng Money fir si. Mol net dëse Part. Eng Bergzikade bréngt eng Glécksnoutchen. Nö, mir verkafe se net. Den 18. Stonn, d'Hallschent der Woch ass scho bal duerch. An Rüben Preissturz, wou ech lo sou gesot hunn, et géif, et wär wichteg, dat si, gëtt vill erof? Et geet e bësse erof, jo. Hunn se, hunn se sech verpokert? Dat ass déi grouss Fro elo. Mir gesinn et gläich, respektiv mir gesinn et nächst Woch. Also huelt mer net iwwel, mee nächst Woch gëtt dann just Animal Crossing d'Finall hei gemaach. Hien steet hei och op der éischter Plaz schonn, en dreemt schonn, wann ech hei dovunner schwätzen. Voilà, déi Kaart ass fort, dat ass gutt fir hien endlech. D'Rosina ass um Punkt fir seng säi Stempel sichen ze goen. Dat wäert fir fir hatt och schonn den drëtte sinn, jo. An et gëtt eng Glace fir dat klengt Meedche vum Captain. Dat ass awer och bëssen hei ähm, bëssen strange wann de Captain seng Leit, jo hatt ass Bloggerin. Dat wësse mer all. Gëtt eis Tipps wéi s de am beschten. Voilà, seng Kaart ass och ewech. Hien ass mol dës Kéier de Glécklechten, well en huet all seng all seng Rübe verkaf, och wann et leider net vill war. Mee wéi gesot, gespaant. Schreift mer och eng Kéier Kommentarer, wat haalt dir vun dem Spill hei? Et hunn och net vill Leit sech kaf. Wisou gëtt et op den TL-Treffs mol net méi vill gespillt? Ech hunn och ëmmer Gefill um Treffs, ech waarden ëmmer e bëssen do of an et ass iergendwéi jiddwereen verstoppt sech gär virun dem Spill. Ass et eng ze vill grouss Éier hei ze verléieren? Nobody knows. An si hunn elo scho Krämpes fir iwwerhaapt nach gutt Präisser ze kréien. Si hunn sech verkalkuléiert hei an Schlepps. Wien hätt dat geduecht? Voilà, och an hir Kaart ass mol endlech fort. De Reset hin eng Kéier. Kann een, also et huet mer dëse Let's Play och hei gefall, dat kann ech och nächst Kéier scho soen, ech soen et och schonn dës Kéier. Soe mer esou, ech hunn et gespillt an dat war och d'Zil dovunner, d'Zil ass erreecht ginn. Et ass e bësse schued, dat d'Leit dat och net kucken, mee ech kann de Leit och net iwwel huelen, dat se net kucken. Et ass ëmmer dat nämmlecht, d'Leit dréine sech op engem Brietspill hin an hier. Ech wollt iech d'Amiibos eng Kéier bäibréngen, beiweisen, bäiginn. Ech hoffen et ass mer e bësse gelongen. Mee ech soen et och carrément, wa lo eng Kéier Amiibos géife rauskommen, ech weess net ob ech do géif nach Parts rausbréngen. Wann ech wierklech soss näischt méi um Channel hätt. Mee also d'Fro ass ob ech se géif kafen, jo, mee ob ech et géif iech presentéieren, ech weess et net. Dofir misst emol Amiibo Festival hei um engem Channel méi gekuckt gi géif ech behaapten. Et ass schwéier ze soen, ech mengen éischter net. Ausser dir sot wann nach wann dir wëllt se gär eng Kéier gesinn, schreift mer eng Kéier Kommentarer wat géif iech nach reizen fir iech d'Saachen ze kafen vun Amiibos vun den Animal Crossing. Ass och eppes Interessantes. Ech selwer weess et och net wierklech. Ech si scho bal frou dat, d'Vitrinn ass besser gesot frou dat et keng méi ginn. A lo muss si si hei ëm alles hoffen. Ja, awer nach e bëssen anstännege Präis ze kréien. Nee, kréien se net. Ja, sech verpokeren am Rübenhandel. Ass och eng Zeen gewiescht mat Härleit. Fir do ëmmer e gudde Rübepräis ze kréien, dat war eng Saach vun der Méiglechkeet. Sou, hei groussen Showdown. Et gëtt nach eng Kéier mol alles oder nix. Hei um Samsden mam Insecticus-Turnéier. An ech mierken, dee Part hei, dee geet wierklech méi flott, wëll soss keng Leit komm sinn an wahrscheinlech och wéinst dem Insektenturnéier d'Spill sech geduecht huet, maach e bësse lues. An och hei muss elo alles oder näischt verkaf ginn an de Rüben. Heen huet keng Rübe méi. Een, uh, an de Resetti, hie kënnt op e Goldfeld. A mir schloen, wéi gesinn, dat hu mer d'lescht Kéier scho gesinn, op de Buedem. An e fänkt e Laternenträger. Jo, en huet e gutt Kaarte schonn. Kann d'Rosina eppes doraus maachen? Dat muss och nach Rüben iergendwéi lass ginn. Mee mat deene Präisser mëss de nix, Meedchen. An hatt, par rapport zum Resetti, deet et sech schwéier. Et huet e klenge Verloscht gemaach un der Rübe, well déi war jo 89, e Fichtenbock. Hä, ass dat do? Ja dach, dat ass e Fichtenbock, ok. Voilà, et ka se awer nach verklappen, et ass mol erëm am Plus, mee et huet bësse Verloschter gemaach. An hei de Captain, wat bréngt en? En Zweetchen an et gëtt leider nix fir heen. A mir schlenken op de Buedem. Et hätt elo gefeelt, wann d'Rosina donieft gestan huet. Et gëtt eng Braunsikade fir heen. Gebrüder Nepp und Schlepp. Kréien eng 40 a mir kucke lo. Ech menge mir kënnen eng Kéier an hir moven. A mir gi erof, well elo gëtt et nach e bessere Rübepräis fir si. Nu si awer ganz e bësse gewonn. Si klappen an d'Blumm an et gëtt och fir si just eng Zikade. Dat heescht hei eise klenge Maulef. Voilà, si verklappen se, se maachen awer erëm Gewënn an hu se sech net verkalkuléiert, se sinn nach ëmmer virbäi mat de Suen. Siegerehrung, se maache op de Captain awer och nach e bësse gutt. 10 Punkte Risesikade, Leib und Schlepp, dat gënn der 5 mengen ech, oder nee 10, dat ass 10, 15, 20, jo 15 Punkten ginn un d'Rosina an de Gewënner. Ass dat schon e klengen Hint fir den nächste Part, wie gewonnen huet. Mol kucken wéi sech nach schléit de Resetti. An hei d'Captain huet bëssen Pech gehat. Knapp Saach mam Nab und Schlepp. Mee jo, d'Glückspunkte ginn erausgehäit. An elo de Sonnde gi se nach eng Kéier erausgehäit. Mä si scho mat 100 beim beim Resetti. Da kucke mer eng Kéier wa mer Carleon hei fäerdeg geschwat hunn. Merci Carleon, dass du nach e groussen Optritt haats am zweetleschte Part vum Amiibo Festival. Kucke mer eng Kéier wéi et ausgesäit. Jo, d'Woch geet schnell ëm. 21 August. Mer ginn eng Kéier Rüben dealen. Och wann ech gesot hunn ufanks, et géif net gemaach ginn, op Wonsch vum Eric hunn ech déi awer gemaach. 105 Sternis ass zwar deier, mee alles oder nix. Eric, huelt mer awer net iwwel, wa mer nächst Kéier se net kafe ginn, well do hu mer just 3 Deeg hunn. Ech menge mol net, ob do drüben nach eng wat nach erop ass. Dat heescht hei de leschte Showdown mat de Rüben. De Captain ka sech leider net vill kafen an hei kréien ech elo erëm e Krämpchen wann ech beim Level schlepp muss aginn. Voilà, zack zack zack. Vill Glück weiterhin, ja. D'lescht Kéier wou mer eriwwer klappe ginn. Alle kënnt Freedefeier erëm. De grousse Showdown op de Resetti erëm et packt sech e Glückskeks do ze friessen. Ja déi gréng Felder. Et kommt der zwar elo méi mengen ech. Éischte Bléck. Mol kucken ob de Resetti eppes doraus maache kann. Kritt eng Fënnefchen, esouwäit hunn ech net gesi gehat. Ah hien ass vir mat 101. Ah kritt leider keng dës Kéier, mee hien huet jo e gutt Virsprong. Dat hu mer och scho gehat, dat heescht erëm repetitiv. Ass och e bëssen eppes wat ech bemängelen hunn. Se maachen e ganz Breetspill an et ass awer vill ze vill Widderhuelungen an de klenge Storyen dran, menger Meenung no. Ufanks hues de nach misse laachen, mee ech hu jo mëttlerweil 4, 5 Méint dat hei mat iech gemaach. Ween d'Parts matgekuckt huet, deen huet och ëmmer am Hannergrond vläit bësse matgekuckt gehat an huet sech och geduecht gehat, wat ass dat do. Voilà, an hei ginn et awer fir fir hatt eleng just Glückspunkte. Wäert dës Kéier keen keen Chance hunn, oder wéi gesäit dat aus, fir op e Feld vum Rainer ze kommen? Leider net. Vläit nach Naab und Schlepp. Na fuck. Et ass wierklech Spannung pur nach. Et ass alles am 90er Beräich. An och hei wäert wierklech e groussen eng grouss Wichtegkeet hunn, wéivill Suen s du hues. An do leien Erwin Schleppbridder meng ech awer gutt virbäi. An si komme souguer nach meng ech nächste Part erof bei dat nächst Feld. Voilà, de Rainer kritt hei net vill verklappt. E gëtt souguer muss souguer Suen ausginn dës Woch. Dat war et dann fir dës Kéier erëm. Do kënnt déi lescht Kéier dann och e klenge Bonus. Nächst Kéier gëtt näischt, well do wierklech 10 Deeg ze maache sinn. E klenge Cut, bis gläich erëm. A mer kommen zur drëtter Surprise zu mengem Amiibo Festival Projet. Mir ginn haut an eng kleng Quizshow, géif ech soen, Animal Quizing. D'Allgemengwësse gëtt getest. A mir kënnen eng Amiibo-Figur esou als Telefonsjoker benotzen. Mir si just ee Spiller leider. A mir huelen mengen ech den Barry als als Charakter. Mir huelen eis och mol den Amiibo eraus. Ech giff soen de Resetti ass einfach eisen Joker dran, wann dat geet. Hoffe mer mol. Let's go. Kucke mer mol wat deen Special hei ass. Kleng Minispiller souzesoen déi dann agebaut goufen. Laang Waardezäit fannen ech zwar. Holy shit. Voilà, et geet lass. Ech hunn eng Minutt 30 fir hei bei enger Quizshow matzemaachen. Animal Crossing! Let's go! Here we go. Meng léif Zouschauer, et ass erëm Zäit fir Animal Crossing, de Jebot hei. Quiz fir Experten, déi et nach wëlle ginn. Solo-Quiz. 90 Sekonnen Zäit hunn ech, souvill Froe beäntweren. Bonuspunkte belount. Eis Froen, okay. Voilà. Solo Quiz Amiibo Joker hunn ech nach. 3, 2, 1, go. Kucken wir mal, ob wir e gudden Animal Quiz sinn. Fro, okay. Wat ass dat? Wéi dreet do Fenster? Nee, okay, ech ginn net eens. So, ja. Gift trifft noch Kakalypso, ja, dat ass richteg. Nächst Fro. Oh, wéi héich dee Geroid? Tipp, uh, ech hu richteg ge si gutt, dat do wosst ech natierlech. Nächst Fro. Wat ass dat do? Ah, okay, vu kleng op grouss hu mir missen maachen. Okay, versemmelt. Dat ass ustrengend, dat do. Ich liebe dich, géif ech tippen, ne? Wat war et dann? Nobody knows. Ass ustrengend, dat do. Ne, dat ist okay. Holy shit. Mir verbocken et hei. Ech tippen op e Spinosaurus. Voilà, dat ass richteg. Ja, e bëssen, ech muss och ech genau esou 10 Saachen, déi ech ugewiss kréien, bis dat mol duerchgelies ginn ass. Dat do misst dach een Nashornkäfer sinn. Ja, dat hu mer nach hikrut. Nach eng Fro kréie mer gepackt. Heldenschuhe, wou sti se dann? Superheldenstiwel wär et gewiescht, jo. Ah, net evident dat dote wierklech. Spannendes Quiz. Ja, Zäitbonus. War dat do gutt fir en Amiibo Animal Crossing Fan? Zimlech ënner Zäitdrock ass dat ganz schwiereg. Ech bis ech mol hei um Gamepad meng 8, 10 Méiglechkeete gelies hunn, war d'Fro schonn Time Out bal deelweis. Nee, mir spillen net méi. Wéi gesot, Merci fir d'Kucken. Nächsten Méinde kënnt dann den endgültege leschte Part vun Amiibo Festival. Ech soen iech wéi gesot Merci fir d'Kucken, sidd gespaant. Bis denne, allez, ciao.